Uy, con un taller de costura más grande, con muchos trabajadores, donde no va a importar qué nacionalidad tienes, simplemente que eres una persona que le gusta la costura. Me veo en Venezuela, en un restaurante que sea mío. Yo me veo como una grande empresaria más adelante, sí me veo como una grande empresaria porque mis sueños apenas están comenzando, no han terminado. Mi sueño es tener mi propia panadería, para poder yo hacer mis postres, mis panes, todo eso. Con mi empresa, dándole empleo a las madres cabezas de hogar. Tratar de trabajar lo más posible, traer mis hijos y que sean unas personas de provecho y que estudien aquí en el Ecuador. Con una empresa formada, brindándole trabajo a más madres y cabezas de familia. Estoy acá, lo que más me gustaría es tener nuestra propia empresa organizada y que genere trabajo. Un gran empresario, hermano, esa es la meta mía.